Upo. Upo ka, upo. Upo. Down, sit down, you're rocking the boat. Upo. Tara, sit down. Subo. Yum, yum. Upo. Upo ka na, upo. Bukan daw, upo lang sa milari. Upo. Upo na. Upo. Upo na. Upo. Very good. Upo na. Good job. Good Napakabait job. naman ng baby ko. Bait, oh. Ang bait. Paano behave yun? Paano nga mag-behave si Asriel? Behave na, behave daw. Behave. Asan yung behave? Oy, wow, behave. Ang galing naman na behave. Galing, ah. Pengi, pengi. Pengi. Pengi po. Pengi po. Yum, yum. Ang bayad? Pengi. Oh, yun na, yun na. Oh, thank you po. Yay! Okay na, baby? Pengi pa? Ang dami naman pala. Oh, ito po. Uy! Sarap! Munguyain mo.